Ил Дархан Егор Борисов бу сыл атырдьах ыйыгар дьаһал таһааран бүтүн республика үрдүнэн балаҕан ыйын 11 күнэ чөл олоҕу тутуһуу күнүнэн биллэриллибитэ. Бу ол чэрчитинэн Таатта улууһугар психиатр-нарколог быраас кабинетыгар үс күн устата аһаҕас саан күннэри ыытыллаллар. Манна ким туох ыйытыылааҕын, туохха мунаарарын кэлэн сөбүлэттэриэн, санаатын аһаҕастык үллэстиэн сөп. Маны таһынан биир күн сарсыарда 9 чаастан күнүс 12 чааска диэри итэҕэл телефон үлэлиэҕэ. Манна эрийэн кэлбит дьон бэйэлэрин баҕаларынан ааттарын эппэккэ эрэ кэпсэтиэхтэрин сөп буолар. Наркологынан быйыл 12 сыл үлэлиир опыттаах бырааһы кытта биһиги Таттатааҕы устар бөлөхпүт сэһэргэстэ. Билиҥҥи бириэмэннэн 199 киһи туруп аргыһаччыларга алкоголизмҥа диэҥҥэ. Ити быдан аччаабыт сыпра бу урукку сыллардааҕар. Урут, например, уонча сыллааҕыта, инча алта-сэттэ сыллааҕыта элбэх киһи турар этэ. Антиалкогольнай политика ыытыллара биллэр. Ити аргы атыылааһына хааччахтааһына улахан оруолу оонньоото. Урукку курдук күнү быһарга атыыламмат буоллаа дии. Аргы атыылыыр маҕаһыыннар эмиэ ахсааннара аччаабыта биллэр. Ити барыта улахан үчүгэй оруолу оонньоото.